Атырчық ғын 14 күнігер республика салалтатығар үлелебет Николай Соломов өлін болықтын турады. Николай Иванович тұңчы 904-дің бір сылла қабы үлі ғығыр түрәуді. Кенес ақа ғасыр, үрдікі сәбетінің сәттес, ақсыз, 910-ны үлтімен бастықы 200 үхіс ұңырылақ мұнияқтарын депутатынан үлелебді. Дойду федерациятын сәбетін федеральный мұнияған членінен талылығыда. Джакускай қорат, абы, орты қалыма, өймекен ұлыстарын бочотта құлықтоғады. Николай Соломов партийіне онна государственне салаятчы бұғытнан республика парламентаризм сайдытығар, государственне стелоқтынутығар ұлхан қылаттақ. Салаятчыны күтті бұрастығылығы опера онна балет государственне театрғар атыры жақайын 18 күнігер 11 частан болар.